Manipuri Wari Pambi Channel tabiriba pumnamakpu amuh hana taramna ukjari ngasisu mayamgi ngaihak pothananabagidamak anauba Manipuri wari masa amakhaktang puduna laksari wari masa asigi maming Sajibugi Singthrau Mapal wari masa asigi aibana Kayamudin Pukri Mayum haujuk taminarasi mayamgi ngaihaktang pothananabagidamak ngasi amuk puduna laksariba anauba wari masa Sajibugi Singthrau Mapal Sajibu kale lona rakpa matamgi nongma numit yungba matungdani numit chuppa nungsana yaklauna sarurabasu singja tamyagi lamda oibana nungsiti lidi sitli akanba nungsitki sapoda khangamdana manapungba upal singdagi kelakpa una singnana koipai paiduna nongthakta angakpa jagoi sathe kaya thokna sabagum ure khara thaptakna yengthokhibada lamaina sakhe khraba singmai singda wauthangnaba utki masuna laitenglaba singmai oina uri sumang matongi sangonda pulliba mangge masugi sarik thangba sallamsa aniado ising pithak lambi piyari do mangondagi khara hena ahal oisin khraba mapuroiba zaman ga loinana pakhang masa amaga tungthamangtha thongal lagi mari sangminarakpado ubadagi san ising pithak lambado loisilamdana imung tamna prap sangsin khre imung dagi mi thongda lona yengthokhibada pakhang masa aduga mapuroibaga san ani adugi manakta leplambado hek urubada makongdagi ton fauba khangaudana tu chungkhibaga loinana kumja kaya thingluraba masagi komlang amitra do nahaunana nangtharakpagum masa pumba humangna pumlup khre mikup aduda magi pungningda samarak pahongjakhi kanagi masabu oirigaba nupa masa sibo namit aduda su kaungamdaba mabukningda mawon kaya thokna khalai mapunsida ahanba oina thabum tara naupuduna poklabasu nongmata masamaki khomlang amitra injaba phanghandana work haiba mama mapagi sakridagi hek pokpaga pithokhraba mabuk thokki mapari ado ngasi fauba masa kaina khibage awa maisak kongamdana piari thamoi nungda nunghiknana lelakli sahi kullom hairakle nongmata masagi senglauk sakpham ukhiba laitri migi masindadi angang ado ana ayek yaudana hingli haina tai amuksu pakhang masa aduda kalak mi hoba mi engna yengjaraga mathanta thamoi nungda lona pahongjai sumang matonda lepliba pakhang masa simuk sauridrani isado sairak sida nongpok sekmai kaida san dalali da maming satliba tolmuga loinana nupa amasu sanglaktuna sallamsa ani adugi manakta leptuna sangi sidra yengba yaurari miyai sallaba kona sanglakliba nupa adugi saktam urubadagi piyari do hana khara singnana lairambadagi mikup aduda mihul thahul apumba dang launa hunkibaga loinana masada seliba igi isel apumba lep khrabagum kokthakta brajakoti amatarakpaga manana thokre milthongdagi lona asum sumang maton tamna yenglambadagi masado pungamdana lektharakpagum mahaki phamangtana makok maru uru ngaubagum hairang laklaga phamungda padrak hipthakre mamai monda lotuna milu anidagi thingamdraba pigi ira ihaurakhi sahi kullomgi mamangda piari Jacob tolmu dalali ga sangminarakliba nupa asiga ahal laman haina singnaduna launa lainarami adubu nongdamba mahaknadi punsi toloina panminaw tamlamdraba male makoi animak mot tinaraktabadagi tattana khana sainabagi thaudok thoklami thoidokpa wahaudi piari ga mane makuga yanadaba Yakubna mama mapagi wabuna hena lumna khanbadagi asengba tanja ngainaduna lairami asumna nongmadi thanungda omliba wamayado mairi thokna sanglaktuna mabanimak sanana hekta khanaduna piarina mapamda sen khraba tungdadi nakal anigi ahal amal ngai sel anigi marakta yamna kana mungnarakpadagi
masa wai sangdrabasu tangai phadana piyari Jakub ka talak taunare. Tha ahum lomgi tungda masanupa ama unare. Angang ado hek pokpaga piyari gi mamana asaw kalakna duna tasengna singnaba amaga loinana pokpada ngairiba angang ado Yakub gi yumda thilure. Matam aduda piyari di hoi natraga Maya haizabagi sakti laikidaba matang thokpana ingak-ngakna mama mapagi yathang inba takhi. Asomda Yakub ki mama mapa ani adusu thathayaba miyoi natabana ingna tapna khanaraga tensinaba yabagi mahutta singnaba oina pokpada ngairiba angang adubu thilai laikai mamangda ikhoigi izat khajiktasu yengde haibagi namada pauthongduna ngaisel animak kungkhanabagi loiba khamba naide. Hunarabadi laitum wate makhoi ani gi warina laikai gi warina pham oikhi. Masanupa Yakubta mama mapana akanba yathang thai. Nasa ama lairabani ko haiduna karigumba mahakna nupi adubu amuk hana yum asida pusilaklabadi khangu ipa isa hojik changna dabata natana hayeng hasargi numita su unaroidabani. Asumna sanarol khangdaba imunga ikhoiga ngai sel oigdaba natte. Makoy gibabta ay koy ase tumit kangum na uramale. Pokpada ngairiba angang ado yok na nabuhonaragpada Yakub ki mama ngamkhay laytana awa mayrong yarakhi. Angang aduna sahi tara tare tara nipan surakpada Yakub ki mama mapa anisu thangnana sahi ama ani gi manungda laikhidre. Asumna angang ado sahi kullom gi pakhang masa farakle. Piyari khaina khraba tungda Yakub su yamdrabada nupi mathang ahumlak thiki adubu amata kuina sahi ona pankhide. Kharung mafam sadabagum hekta khaina khi. Yakub ki marala nupi gi marala ngai sel gi sakrira natraga yumpham setabagi fola khangde imung aduda mau amata khangdabase angakpagi masakni. Yakub yumban bagi nungaiba ros karino haibado kari amata khanghaudana mapunsi tangkai fana hujin kre. Mahaki hakanabada wazaramba mama mapa ani sulai khidraba tunga sidadi Yakub nupi kaubasita amuk hanna thijakraroi haina wasakre. Hujikti masanupa su sauraktabanina masagi maning thunghalage leple. Khungangi punsi oibagi haunaba masanupana tattana haijai. Baba aikoi gisu Salamsa yamna phajaba pabot amatang di loi sigaba. Adu oirabadi sampot khoibada su nungairani sangonda pullabasu hek ubada awa ana kauthokpa yaba. Masanupagi aningbase thunghallage khalladuna makhoigi naknaba kayoi laikai khungang ado satpa makhai mapa masa sattuna salamsa pabot ama lainanaba thirai. Masanupa phajalgi pungningna khoidaba san pabot ama fauba Paudel khunggangda thengnaba laikhidre. Kaina thangda asum tho'u tamkhibagum numit aduda itha thajadana piyari na paliba imung aduda matam kuikhrabagi tungda piyari gi somangda mapa masa leplare. Asuk sangkhraba sahi kaya se piyari gi thamoina karamna lelakhibano haibase khangingpham thoi. Mapunsigi ahanba oina thabum tara naw pudana poksakhiba mapuk thokki masabu Noong mata-matam bagta phaibam nana masagi khomlang mayok naba phangandrabada mama oibigi thamoigi maisakti masa sena kaina bagi maisa langlabi mama oibi singtana madugi chap chaba akaknaba sangi awa saina kholado laina khangba ngamgani. Karisu laitraba kalam masin asinadi karamna masa kaina khrabi mama amagi phangpham thokpa thamoi nunggi saina khol adubu yauksin na yekluba ngampham thokpage. Asigumbi awa maisa langlabi mama oibi sing adudi masagi nupi oibigi mamal na idraba prakritigi khudol khomlang amirtabu manghanjaba natana karamba tongjaningai lambi leiram khigadage. Warak chetpa mapa mama mabung khangan tahandana uhandana lona piyarina masing na idana masabu ningsingduna kapsakhi. Khomlang ihaurakpada masada fawkiba awa maisak adubu nupi oibigi mapokta poklubana noong mata thauna fana masabu matambakta pamjaduna ihaurak leba khomlang induna
ꯃꯩꯁꯥ ꯀꯣꯛꯍꯟꯅꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯍꯤ ꯑꯅꯤꯔꯣꯝ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯋꯥꯔꯛ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯀꯜꯂꯕꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯔꯕ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯅꯤꯀꯥ ꯁꯣꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯊꯥ 4 ꯐꯥꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯐꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯩ ꯌꯨꯝ ꯁꯨꯛꯄꯥꯟ ꯄꯥꯟꯖꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯍꯤ 9 ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯀꯩꯔꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯧ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯦꯝꯕꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯁꯦꯛꯃꯥꯏ ꯁꯤꯈꯣꯡꯒꯤ ꯏꯉꯧꯔꯣꯛ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯌꯨꯝꯗꯣꯡꯄꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯆꯍꯤ 55 ꯁꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨ ꯃꯆꯥꯗꯤ ꯂꯩꯇꯕ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕꯗ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯄ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯅꯨꯔꯖꯃꯥꯟ ꯀꯧꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯅꯗꯤ ꯖꯃꯥꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯐꯗꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤꯌꯥꯔꯤ ꯖꯃꯥꯟꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯦꯜꯂꯨꯔꯒꯦ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯅꯤꯀꯥ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯊꯤꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯖꯃꯥꯟꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯤꯌꯥꯔꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯖꯃꯥꯟꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗ ꯃꯍꯧꯁꯥꯗꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯒꯠꯂꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯈꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯁꯨꯅꯤ ꯄꯤꯌꯥꯔꯤꯕꯨ ꯖꯃꯥꯟꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯈꯥ ꯇꯝꯅ ꯂꯩꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯄꯤꯌꯥꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯗꯅ ꯖꯃꯥꯟꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯖꯃꯥꯟꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯈꯥ ꯇꯝꯕꯗꯣ ꯄꯤꯌꯥꯔꯤꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯁꯤꯟꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯄꯤꯌꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯊꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯖꯃꯥꯟ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯔꯟ ꯃꯊꯨꯝ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯂꯩꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯕꯨꯗꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯩ꯫ ꯄꯤꯌꯥꯔꯤꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯅ ꯖꯃꯥꯟꯒꯤ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯑꯣꯏꯖꯩ꯫ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯄꯤꯌꯥꯔꯤꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯖꯃꯥꯟꯒꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯤ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯧꯗꯧꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯐꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈꯤꯕꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯀꯕꯔ ꯂꯥꯝꯕ ꯐꯪꯒꯗꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯎꯕ ꯐꯪꯗꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯄꯤꯌꯥꯔꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯇꯠꯇꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯅ ꯑꯣꯝꯆꯥꯛꯅꯩ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯇꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯆꯍꯤ 12-13 ꯁꯨꯔꯕꯤ ꯖꯃꯥꯟꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯄꯤꯌꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯄꯥꯡꯅꯕꯒꯤ ꯊꯝꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯈꯤꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯖꯃꯥꯟꯅ ꯌꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯟꯒꯤ ꯁꯪꯒꯣꯟꯗ ꯁꯟ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯈꯩꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯖꯃꯥꯟꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯖꯃꯥꯟꯒꯤ ꯂꯨ ꯅꯥꯟꯅ ꯁꯥꯔꯕ ꯀꯥ 5ꯒꯤ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟꯗ ꯃꯈꯥꯔꯣꯝ ꯊꯪꯕ ꯐꯝꯃꯦꯜꯗ ꯐꯛ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯊꯥꯡꯕ ꯎꯈꯣꯛꯇꯦꯟ ꯃꯌꯥꯗ ꯃꯣꯔꯥ ꯑꯃꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯈꯥ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯍꯨꯊꯣꯡꯗꯒꯤ ꯄꯔꯗꯥ ꯃꯔꯨꯝꯗꯒꯤ ꯂꯣꯟꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯇꯅꯧꯔꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯡꯕꯥ ꯆꯥꯅꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯄꯤꯌꯥꯔꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯇꯥꯕ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯁꯛ ꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯃꯇꯝꯕꯥꯛꯇ ꯐꯩꯕꯝꯅꯗꯨꯅ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯅ ꯈꯨꯝꯂꯥꯡ ꯃꯔꯤꯛ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯟꯖꯕ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅꯤ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯇꯤꯊꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯐꯝꯂꯔꯦ꯫ ꯄꯤꯌꯥꯔꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯋꯥꯃꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯈꯠꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯅ ꯍꯤꯞꯊꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯎꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯃꯊꯪ ꯁꯝꯅꯗꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯈꯩꯅ ꯉꯥꯡꯅ ꯁꯪꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯣꯏꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝꯕꯨꯗꯤ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯄꯤꯌꯥꯔꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯖꯔꯤꯕ ꯃꯪꯒꯦ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯁꯟ ꯂꯝꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯕ ꯌꯣꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯅꯠꯇꯅ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯕ ꯁꯟ ꯂꯝꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯖꯜꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯀꯧꯕ ꯁꯨꯃꯠ ꯌꯥꯏꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯟꯄꯥꯕꯣꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯋꯥꯐꯝ ꯉꯥꯡꯅꯈꯤꯕ ꯄꯤꯌꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯣꯏꯖꯪꯂꯨꯗꯕꯅ ꯃꯅꯥꯗ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯖꯃꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯈꯛꯇꯪꯗꯤ ꯇꯥꯍꯧꯏ꯫ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯒꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯣꯜꯃꯨꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯕꯤꯔꯕꯅꯤ꯫
aigi san pabot ase ngasi fawba yondribagi maramdi sad ani asigi asengba mapudi imunggi nupi angangsingni makhoi nupi makhaina seba tawduna honajabani onthokna nungsi sanana luna thamjakhrabani pakhang masaduna khomlai ipan akoi babaga ipa isasu pungning hakchang lupna san ani sibu seba tawjaru gadawri banida zamana makata rai ibungo makoina haidi yonba taragana lupa lising amaga sanipandagi taba yade madusu not amanba fawba yawba yade mado tabada mangonda tiliba mising ado walawna no san ani ado laige haina laklamba mising ado hanadi yamna pamlamlabasu mamalda puba ngamdabadagi lupa lising amaga satruk fawbadi hulamlaga chatkhiba ngakni adubu handaki mapa masa ani asidi chaloi dauri bara fazalna itha thajadana haidorai ipanna lupa lising amaga sanipan sonbasu sonbani adubu nasana sanani ase yamna pamjarubadagi laidana handuna di saningdre thamoi sengna haijarabani ipa isagi yaujarakpa lupa lising amaga samga khak asi thamjaramlage zamana ingna tapna khomlai isagi wafam ase ipanna hairibasiga onthokna lapna mankhre adubu imungdagi marol amatangdi khanglukhige handakti yakub sumasin thokna wangang lakle phai imunggi miyoi singi mot amasu lawbifam thoi aikhoidi asumna khana tanaba haibadudi laibak asida tamlamdre yakub ki masindagi thorakle bohai khara asina pyari amasung naha oiriba fazalgi thamoi nungda karamba wakhal pokligaba makhata thana jakubna hairai asengbani dada lupa lising amaga samngadani ipa isagi yauribase masigi mathakta dada tolmugi awamalsu aina ngamjaba kharana pijaba tari mangol ngangnariba singado pyari na amata sithadana tarami matamadu mahak kadaida lairibage haibase masamak khangjadabagumle samjaraba yakub ki wahai khuding taruraga magi thamoi phirak segai khi mabukningda mawon khalai lupa lising amaga samngadagi hena yauruktraba lupa lising amaga sanipandagi lupa sahum taraba zamana imungda sanglakpada pyari maksillaba maithongda pigi pifam lairibado ubada zamangi pungningda ngaksana khi mado hangnabagi maram laikide asumna hairai pakhang masa se san ani se yamna pamna ure adubu mabukjel sengna mamalde sumnagi lupa lising amaga samngadagi hena yaudre hairibasibu karam tawsige masidana haki mot karino mase hairaga taipe tairaba pyari gi maithong thambal ani adubu nungsina yenglaga zamando manakta phamtharami mabungingda mihul senga sengum nana khanba makhai khallaga upai laitrabagum mapuroibagi samjaraba mong aduda mangonda hangatna yengjaba ngamdana maithong lukthana ningsa sor amatang sangna hondoklaga tapna hairai aisu khangdre kari haisige lupa lising amaga samngadagi hena yauruktre hairabanina kaidawi haibagi lupa lising masanipan sonduna laigadabagi saruk lupa sahum tarabasu tana yolaba haibaduni zamana khalamba wakhalga ngasi pyari na khumdorklibasiga tasengnamak ona tainare zamangi pungningda ningkokpa amadi yaure adubu zamangi arubo wafam ama pyari na aroiba ware pikre thoidokna yenabagi maram amamuk laitrabagumle mangolda thokkhraga aroiba pawado tamlure fazalgi thamoida matam kuinadagi ningjarakpa apamba posak ama phangbagi harau nungaibagi ithak ipom ama mahaki maithongda khanghaudana sandoraklibado miuthongdagi padar marumdagi pyari na lona yengjaraga miludagi pirang sinthari mapungingda mawon leptana nungsit kumna kungna sitsilai noong mata itambakta phaibamnana pamduna ima isa mayoknabagi harau tayamba nokhebagi thamoigi apenbado phangkidrabani ko ngasi karamba nongdambagi khujil none wakhalgi sel thingbangam sentharai ilhaudraba khomlangi mahut karina mahut chinduna ngasi isagi mayada khajiktang oiraba supija khiduna mama oibi aigi pungning ase pelaugadage maning thongda parap thokhiduna awang ithang thangba khada pareng sana hauriba awathabi pambi sing adudagi khwaidagi hena
ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯕ ꯑꯃꯨꯟꯕ ꯑꯃ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯨꯠꯃꯛꯅ ꯈꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯥꯏꯔꯒ ꯄꯨꯈꯝ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟꯗꯁꯨ ꯁꯟꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯊꯤꯅꯕ ꯂꯣꯏꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯖꯃꯥꯜꯅ ꯁꯦꯜꯒꯤ ꯅꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯤꯌꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯄꯤꯌꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯁꯨꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯊꯤꯕꯗꯕꯨ ꯁꯨꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯁꯦ, ꯑꯋꯥꯊꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗꯨꯝ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯔꯣ." ꯉꯁꯤ ꯄꯤꯌꯥꯔꯤꯒꯤ ꯊꯧꯗꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯖꯃꯥꯟꯒꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯆꯤꯡꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯃꯔꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯁꯤꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯈꯪꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯠꯅꯗꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯗꯕꯒꯨꯝ ꯖꯃꯥꯟꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯣꯛꯂꯔꯦ꯫ ꯍꯤꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟꯗ ꯁꯟ ꯂꯩꯕ ꯌꯣꯟꯕꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯗꯂꯤꯜꯅꯆꯤꯡꯕ ꯏꯅꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯁꯟꯕꯨꯅ ꯁꯟꯒꯤ ꯊꯧꯔꯤ ꯁꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯔꯒ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯊꯧꯔꯤ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯁꯟ ꯄꯥꯕꯣꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯅꯥꯝꯃ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯃꯄꯥ ꯌꯥꯀꯨꯞꯅ ꯁꯟ ꯅꯥꯝꯃꯗꯨꯒꯤ ꯊꯧꯔꯤ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯍꯣꯏꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯄꯤꯌꯥꯔꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯍꯧꯏ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯟꯒꯤ ꯁꯪꯒꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗ ꯏꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯂꯝꯂꯦ꯫ ꯁꯔꯤꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯕ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯁꯟ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯖꯕꯅ ꯄꯤꯌꯥꯔꯤ ꯃꯊꯧ ꯆꯤꯜꯂꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯖꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯁꯪꯒꯣꯟꯗ ꯆꯪꯂꯨꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯅꯤ꯫ ꯃꯊꯋꯥꯏ ꯃꯉꯥꯃꯛ ꯂꯨꯞꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯊꯝꯖꯔꯝꯕ ꯁꯟ ꯄꯥꯕꯣꯠꯅꯤ꯫ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯃꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯪꯒꯣꯜ ꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯃꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯂꯝꯗꯅ ꯗꯨꯋꯥ ꯇꯧꯖꯩ ꯃꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯌꯥ ꯑꯜꯂꯥ, ꯁꯟ ꯄꯥꯕꯣꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯨꯔꯁꯅꯨ꯫ ꯂꯣꯏꯕ ꯈꯝꯕ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯦ ꯈꯟꯅ ꯈꯟꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯁꯟ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯂꯤꯉꯩꯗ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯌꯥꯗ ꯆꯥꯎꯗꯝ ꯁꯥꯡꯗꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤꯔꯣꯝꯗ ꯉꯥꯊꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯔꯦꯡ ꯏꯐꯟ ꯐꯟꯅ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯊ꯭ꯔꯥꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯁꯥꯍꯨꯝꯅ ꯌꯩꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯖ꯭ꯋꯥꯏ ꯖ꯭ꯋꯥꯏ ꯀꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯆꯤꯡꯊ꯭ꯔꯥꯎ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯎ ꯎꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯍꯤ 10ꯂꯣꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯤꯌꯥꯔꯤꯅ ꯌꯥꯀꯨꯞꯀꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯈꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯨꯡꯉꯩ ꯁꯖꯤꯕꯨ ꯀꯥꯂꯦꯟ ꯂꯣꯟꯅꯔꯛꯄꯗꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯅꯤꯡꯗ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯃꯁꯥ ꯃꯔꯦꯡ ꯏꯐꯟ ꯐꯟꯅ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯊ꯭ꯔꯥꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯛꯇꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯕ ꯆꯤꯡꯊ꯭ꯔꯥꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯒꯤ ꯖ꯭ꯋꯥꯏ ꯖ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯦꯜꯍꯧꯕꯗꯣ꯫ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯁꯟ ꯍꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯌꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯧꯍꯧꯅꯅ ꯆꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯆꯤꯡꯊ꯭ꯔꯥꯎ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯀꯦꯟꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯆꯩꯅꯥ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯊꯣꯡꯒꯠꯄꯤꯅꯕ ꯈꯨꯗꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯕ꯫